Deputy Catherine Connolly. Garmil the Cancórla a Hishi. Plan gníomhíochta don Gaeilge go háirithe don tréimhse 2008 2022. Sé seachtainna ó hin thug an tara sóisireach óráid iontóg sa Dáil agus Gaeilge dún leathnach tríd an óráid sin go raibh an Rheinnig chu balcríoch an plán ag an am sin agus go mbeidh sé le fáilsiú sna seachtainna Roin. Tá sé seachtainna go ddíreach an lá inniu ó thugtú de bhríthir go raibh an plán sin le fáilsiú. Cá bhfuil an plán go háirithe agus thugtú de bhríthir seachtain na Gaeilge, Bliain na Gaeilge agus de bhríthir tug agat. Gur mágad. Bliain fluid plan sin agus tan céad dracht socria agus inis na hofiigi ag obair an dara dracht agus beidir san an filachar be sé socrithe ach ní bhé sé fáilsiú aniu ach beidir san am garid.